Mi smo ustanovili ovaj brend prerađevina pod nazivom Boškarin, a Boškarin je bilo najčešće ime kastrata, odnosno volova s kojima su se radili fizički, odnosno poslovi u poljoprivredi. Tržištu od mesa govedine, u ovom slučaju pak istarskog goveda, definitivno fale proizvodi na bazi prerađevina, da li je to sušeni proizvod ili kobasica miješana naravno sa i svinjskim mesom. Razmišljamo i o tome da radimo gulaše u smislu različitih tipova koji će biti gotovi proizvod za restorane. Ne mislim pritom na jeftinu ponudu mesa u limenkama ili staklenkama, nego pripremljene gulaše koji će se nuditi i u visokim gastronomskim mjestima, odnosno kao specijalitet, na način da će uvijek imati istu kvalitetu. Fešta nije u nama, fešta je u vama, odnosno u publici. Mi nastavimo napraviti najbolje što možemo, ali opet ako narod ispred nas nije za feštu, onda neće biti fešte. Dakle, sve te moguće štale možemo pripisati samo našoj dragoj cijenjenoj publici, a ne nama.